ei oskagi öelda, lihtsalt arvamine ja see, nad on nii palju, kõik arvavad ja lõpuks on hoopis keegi teine seal, et see on fantastiline ja need kostüümid, need on see tutvustav saade, see meeldis mulle, et kohe räägiti, kuidas need tehtud on ja kuidas see pall on valmis saadud ja fantastiline, aga minu pisikestel on ka need lemmikud, eks me sellepärast tulimegi. Ja kas võib küsida, kes need lemmikud on? Karvapall on meie tüdrukutel on karvapall. Meil on juba 3. aasta. Et huvitav ja kõige huvitavam on see lõpp, et kui ta maski ära võtab. Põnevad, ärevad. Ootusärevad. Publiku ootused olid enne saadet kõrged ning pettuma nad ei pidanud. Minu ülesanne on olla publiku soojendaja, ehk et meie vaatame koos, millal on õige aeg plaksutada, et publikul oleks kõik hästi, et kõik tunneksid ennast koduselt ja turvaliselt siin. Ehk et me võime öelda, et tegelikult sinul on väga oluline roll, et siia saali tekiks õige meeleolu ja tegelikult lõpuks tuleks ka hea saade välja. On mul õigus? Põhimõtteliselt küll, aga kuna meil on siin täna kõige parem publik üldse, siis ma väga palju tööd tegema ei pea. Kolmanda saate lõpus pidi maski langetama Süda. Tegelaskuju all peitis ennast tuntud naudingute koolitaja. Mul oli nii hea kergendustunne, et ma sain sellest saatest osa, üliäge projekt, kindlasti kui kedagi veel kutsutakse niimoodi osalema, võtke kindlasti osa. Ma ei olnud pikki aastaid laulnud, nii et Maiken tegi minuga imelise töö ära, nii et võib-olla hakkan uuesti laulma ja kitarri mängima. Tüdrukud ikkagi raiusid seda kogu aeg, me käisime ju koridori peal ringi või vahepeal siin on vaba aeg ka, eks ole, siis Ines ja Maris käisid nagu uni kogu aeg meile peale, et see on Kiss me hard before you go. Nende sõnul on jagatud vihjed väga segased. Tundubki, et soovitakse kohtunikest või detektiividest jätta sellised nagu rumala inimese mulje. Et me oleksime kuidagi nagu niisugused nagu... minust seda muljet on väga kerge jätta. Jah, minul ka väga kerge. Et ma arvan, et selles mõttes on see võttetiim õnnestunud, aga eks... Tõesti, televaataja vaatab meid, mõtleb, et need on ju täitsa... Need ei saa midagi aru, jah. Kaks ei saa midagi aru, aga tegelikult ütleme päris elus. Oleme me väga targad inimesed. Oleme väga targad inimesed ja võiks isegi öelda nutikad. Absoluutselt. See viis võitis mind, kui esmakordselt kuulsin laulmas. Kui keeruline siis ikkagi on varjata saates osalemist? Ei olnud raske selles suhtes, et ma olen oma tööga nii hõivatud, et oma perele ma sain lihtsalt öelda, et mul on jälle eritellimusega koolitus ja mul on eritellimusega koolitus ja kõnedele ei vasta ja nad on nagu harjunud juba sellega, et mind ei ole päeva jooksul võimalik kätte saada, nii et tegelikult oli väga okei. Ainult minu enda elukaaslane, kui eile see saade oli, see issand kallis vaate, seal on nii sinu jalad. Sest temale ma ei öelnud, aga minu tütar teadis, et ma saates osalen. Saates oli ka hetki, kus ta mõtles, et nüüd on kõik läbi. No see oli esimeses saates kohe, kui Ines ütles, et see on Epp Kärsin. Siis ma mõtlen, et see ei ole võimalik. Ma mäletan, kui Liis ütles, et Epp, et me teeme sinu südame kostüümi ja mõtlen, et kuidas te võite, et siis on ju nii lihtne, sest mina räägin 10 aastat, et armastus päästab maailma ja minu tegevus on ju kõik seotud armastusega ja süda ongi üks suur armastus. Järgmine Maskis laulja osa on eetris juba sel pühapäeval.